ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makitam ka di ti doon sumungad. Ay no, nagwapo na unay din naka-long sleeves iti stripes of blue and white. Anya ko man na gwapo. Empleyado samot di tadakkel apasdak dito asidag ti ospital. Ay na, nagwapo. Saan ka di? Ngam saan nga amin nagwapo kat nasayati kababalin na. Ti kinagwapo, makaayayo akitaan. Ngam ti ugali, mabalin nga agbaliw iti panaglabas ti panawan. Ayatem ka diti may sa atao, uray maditi ugali na, basta nataan. Ano kinasaya at ti ugali na, no nalaad mo't. Aha, no way! Malo. Conrad, adado anak katugaw iti may sa alamisaan. Ijaytan ang makitugaw. Babalasang sama dagijay. Isungarod nga inta makikatugaw kadakwada. Tapno mamuan ta no balasang da. Ang mga nutay kunada abalasang idikalman. Rugyam man ang tiki na pilyong. Uray pilyuta, tagwapo tamet. Gapo iti kinagwapom. Adun ti pinagsangit mo. Si kamet. Imbagat ayang agsangit da. No may sangamin aklas iti ay ayam mo, makauma. Isu-asu katam, tapno da thrill na. Oy, maditikas ta. Kadalwa ka nung agtadtad iti matati may sa asan nyata. Lindumet at tumama iti puso ti lalaki. Ana maglwa. Tal na ka man. Di nakman butbut ngan. Oy, di ka butbut ngayon, Pars. Ibagbagak lang, tinako na ti may sa amanurat. Hi, beauties. Mabalin ka diti makikatugaw iti lamisaan nyo? Anya? Ay, agtugaw kay tilamisaan. Saan ka di arumbang at itugaw ti pagtugawan? Makan ti maidiso iti lamisaan. Ha? Ay, wala niya. Mistake ti imbagak a makikatugaw iti lamisaan. Makilamisaan ko na kuma. That's better to hear. Siyagam ni Gary. Ket isumot ni Conrad. Ti alalay ko. Taalalay pa ikit din. Bakla ka di, taadapay alalay mo. Babaeng samot ti amok nga alalay na. Para awit iti make-up, payong, kanda dumapay. Aglang lang nga kadi nga alalay. Ay, boyfriend, apay adi ka matagtagarin. Dumdumagak iti saritaan nyo. Alangan mo't abo manlaetak. Kaslada kami ti performer. Katsi ka mo ti audience. Anya ti makunam, kadag iti kina-table ta. At datartarabitap jayagnagan iti malong. Ha? Nalay nga makirabak. Ni nga yung Vanessa. Nasing patunay, sana matagtagari. Ang napimpintas mo ni Vanessa. Wen matkit di, ngem makaparagsak ni Malo akasarsarita. Nalaing ang makirinabak. Aywan gayam. Di tamot na damagan ti trabaho da. No sana nga kamali, nurse ni Malo. Ta nakabado iti puraw. Empleyado siguro iti ospital, iti asideg. Anya nga tamo ti trabaho ni Vanessa. Saan mo ta nakapuraw? Di mo ko na, nga interesado ka kenkwana. Imbag man, tay may kadito'y apartment apaggiganak, friend. O may nakadisingiran ito upak dito apartment mo. Loka, kaano pa yasiningir ka? Nagawid ngamin dagiti kadwa ki balay. Diag may saka nga rod ije mansion mo. Sumangpat damot kat diinton malam. Awan samot duty ita. Adda ka di pangawisang kanya. Kayat ko timapan ije bazar ko. Mabalin na kadwaan na. Ay, maturog ako matapang rabi, Ngam gaputag pa kadwa ka. Okay, game. Sana bale. Ikan ka manen no anya ti makurso na daam kadagiti lako mi ijay. Iso nga rod akayat ko ti sumurot kan ka. Ta sigurado nga adda itad mo. Pilya. Ala, inta nga rodan. Oh, beauty. Si kama ti masabat ko.
Uray si kamot, pogi. Api nga da ka ditoy. Papanam ka di. Saan kamot nakapuraw ita? Akas ididamo apa nagkikita tayo. Awan nga min dutik ita. Kan inawis nak ni Vanessa iti basar na. Napan na kinita dagiti trabahador na, kan istaks na. Anya? Adda basar ni Vanessa? Yes! At dapay kondo unit kan apartment na. Intalek dagiti dadakkel na, idinapanda ijay abroad. Kasta ka di? Hello, Mama. Long time no call. Makumikom ka kadi akanayon, iha? Di ka mat umawagad. I'm sorry, Mama. Kumusta kayon ka ni Papa dita Amerika? Mayat latamat, iha. Saan akayat ikabsat mo nga agawid kami dita? Amumatan, makumikom damat iti negosyo da ditoy. Maawatak, Mama. Narigat ti mangala iti katulong dita. Wan nga rod. Da kami latan ti agtintinulong iti trabaho iti unag ti balay. Kat, kumusta mat dagiti negosyom dita, iha? Okay lang tamat, Mama. Iso ajak makaawag ako nam, tamakumi kumakmat. Maawatak. Ikaw naklaan matay, chay. Mala, aginanaka nga rodan, iha. Okay, Mama. Umawag ak tumanan. Bye, Mama. Talagang adalat tabunbun mo nga arak iti pagnanaadam, parts. Ita man pa nga inawis nakmanan. Namuak abak ng gayam day a Vanessa. Abay kumano bat nang? Ay, sabalin sa daytan. Jack nakaturturog anang pampanunot pare. Imbaglakid din tawan sa ko ita iti life insurance company nga manmanihar ko. Aguri ka. Saan ka di animalo ti kursunada maya? No ni Vanessa ti makarelasyon ko. Mairano dak iti kinabaknang na. Ngam kasano ni Malo. Agar aramid ka iti parikot mo. Mariribu ka nak pare. Anya nga tati aramidak. Ay, agpanunot ka anaimbag, pare. Nay, adda ka gaya man, Carmine. Kunak no saan ka pa yung agsubli dito man siyaw. May salaong mo't nga aldaw ti pakada. Narigat mo't no abuswan ti kinaanos ti amo tayo. Wain, nasingpat nga agpaiso ti amo tayo. Uray dagiti dadakkel na, idi addada pa dito Pilipinas. Wen, balasa nga pa idinagyanak kada Sir Isaac kan Madam Andrea. Hangam itangay. Saanan abalasang tabumangat kan. Ay, di ta ka man langan. Tamapanak pa dita silid kaw. Nay, apay kumaamapan ka iti silid mo ngay. Ingka mangisagana iti merienda Si kaya ti amo, tapag sirbyan ka. Ay, isagana mati meriendam. Nabayag ka ka din a driver ni Vanessa? Sino ka? Siya ti kabarbaro a branch manager dita insurance company dita dakkel apasdek. Namamok ni Vanessa iti kantin ti ospital. Kadwa na siguro ni Nurse Malaw. Nabayag da ka din nga gayam kini Malo? Manipud high school da, agayam daan. Ijay pa nga rod apartment ni Madam Vanessa ti pagnanaadan ni Nurse Malaw. Kasta gayam. Napanan ka din ni Vanessa? Taimbati na ka dito yung parking lot? Adda siguro business transaction na, sir. Urayak ka nun dito eh. Mabiit ka na ulaang ijay. Sino tinakita kakasasaw mi di parking lot? Driver ni Vanessa. Ay, talaga ka di patuluyan ti kunam ang mangaram ka ni Vanessa? Parikot ko nga rod, no kasanok nga arman ni Vanessa. Kastamot din ni Malo. Ay, sana kasta pare. May salat ti armam. Masapol nga da reserba. Agayam lagi ti dwa. Maduktalan daano duwadang armam. O di saan ko nga ipadlaw nga armak idaado Ay, di ba kakin ka pare? Maditi bunga ti kastangar aramidam no bilang. Ma'am, awatan niyo ti ipapaitad ni manager. Ha? Sabong kan chocolate? Ewan, ma'am. Naggapo ka ni manager. Itad ko kanukan ka.
Sino ang manager? Manager gari kanumat, ma'am. Branch manager kanaw iti insurance company iti dakalapasdag. No kasta? Branch manager ni Gary? Nagamam mo kayo kanaw. Apay adi mo amaw. A branch manager ni Sir Gary. Saan ko nga minan adinamag, idinagamam mo kami. Ang ma'am, nagwapo ni Sir Manager niya. Imbagta saan ka pa'y nakaturog? Apay, mapanta ka di manen ije basar mo. Saan? Adala ibagakan ka. Kat damagak no anya ti makunam. Ibagam nga ro din tamagagara na amakaam mo. Sinagutan nakmat ni Gary iti sabong ken chocolate. Anya? Kaano? Idi kalman, impaitad na iti driver ko. Ay na, saan mo apat-pat yan dayjay? Ang mga nulukwan na kalaang. Kasta nga ta? Kasta dagiti lalaki. Nalaing da amang loko. Awan pa'y matkat diti bagbagana. Sinagutan naklaang mat. Nagpipintas asabong. Nagbabang lupay. Saan mo apat-pat yan dayjay agari? Luklukwan na kalaang. Uray siya, inikanak mat idi kalman. Identad kan ka ni Gary ti sabong. Nakitam ka din no napan iti ospital? Saan mat, ma'am? Nakitak ang nagsubli iti dakalapasdag. Ijay samot ti opisina da. Kung nangamin ni Malu, nga inikan na kanumat iti sabong. Kaya't na siguro ti may kigayam kada kayo adwa, ma'am. Nalapit. Apaya kas na masurun ni Malu, idi imbagak nga inikanak ni Gary iti sabong. Ay, amangan ano ti kayat na kat isulaan ti maikan. Kaslakas tangarod ti maawatak. Saan mo't siguro? Nabayagan nga gayam kami kan ni Malu. Oh, apay ni Meka dito ospital? Adanapan ko kinita may sa kabagyak dito eh. Agawit ka ka din? Wen, agkuyog tan. Ada kayat ko pagsaritaan ta. Anya ka diti pagsaritaan ta? Naibaga ngamin kanyak ni Vanessa. Anagunget ka no ti boyfriend na. Idinadamag na nga inikam iti sabong. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.